Hi everyone. The lesson of this script it talk about the telling time. But this video, this lesson, this script is the last telling time. Telling time 14. The topic of this video, this script, this lesson is talk about the question. As you can see from the light blue color question. What time is it? What time is it? คำถามจักโมงแล้ว Are you ready? If you are ready, let us see and practice by yourself one by one as much as you can, and they make you understanding by yourself, step by step, line by line, side by side. Okay, let's go. Let's start from number one. In number 1 o'clock, like this is equal in sentence in English. It is 1 o'clock. It is 1 o'clock. มันแมน1 โมงตรง Next one, continue to number 2. 150 in number 150. Equal in sentence in English. It is 105. It is 105. มันแมน1 โมงปลาย5 นาที 1 โมงปลาย5 นาที Continue the next one. 105 in number equal in English sentence. It is 5 minutes after 1. It is 5 minutes after 1. มันแมน1 โมงปลาย5 นาที 1 โมงปลาย5 นาที Okay, continue the next one. Continue to number 3. 115 equal in English sentence. It is 115. It is 115. มันแมน1 โมงปลาย15 นาที 1 โมงปลาย15 นาที Continue to the next one is still talk about the number 3 in number 115. 115 this in number but equal in English sentence. It is a quarter after 1. It is a quarter after 1. มันแมน1 โมงปลาย15 นาที 1 โมงปลาย15 นาที Move on to the new one. Continue to number 4. 120 equal in English sentence. It is 120. It is 120. มันแมน1 โมงปลาย20 นาที 1 โมงปลาย20 นาที Next one. We still talk about number 4 to give 2 kind of sentence to answer the question. What time is it? 120 equal in English sentence. 120 in number equal in English sentence. It is 20 minutes after 1. It is 20 minutes after 1. มันแมน1 โมงปลาย20 นาที 1 โมงปลาย20 นาที Continue to the next one. Let's go. See number 5. In number 110 equal in English sentence. It is 110. It is 110. มันแมน1 โมงปลาย10 นาที 1 โมงปลาย10 นาที Continue to the next one. Still talk about the number 5. In number 110 equal in English sentence. It is 10 minutes after 1. It is 10 minutes after 1. มันแมน1 โมงปลาย10 นาที 1 โมงปลาย10 นาที Next, continue to the next one. See number 6. In number 135 equal in English sentence. It is 135. It is 135. มันแมน2 โมงอย่าง25 นาที มันแมน2 โมงอย่าง25 นาที Let's go see the next sentence. It still say about or talk about number 6. In number 135 equal in English sentence. It is 25. It is 25 before 2. It is 25 before 2. มันแมน2 โมงอย่าง25 นาที มันแมน2 โมงอย่าง25 นาที and you can add more one word like a minutes. Example, it is 25 minutes before 2. That's okay, never mind. Let's move on the next one. See number 7. In number 140 equal in a sentence. It is 140. It is 140. มันแมน2 โมงอย่าง20 นาที มันแมน2 โมงอย่าง20 นาที Let's see the next one.
is you talk about the number 7 to 140. 140 equal in English sentence. It is 20 minutes. You can use it is 20 minutes before 2. It is 20 minutes before 2. Or you can say it is 20 before 2. That's okay. มันแม่น2 โมงยัง20 นาทีมันแม่น2 โมงยัง20 นาที Let's move on to the next one. See number 8. In number 145. 145 equal in English sentence. It is 145. It is 145. มันแม่น2 โมงยัง15 นาทีมันแม่น2 โมงยัง15 นาที Next one. Still talk about the number 8. See again. But it different. In number 145. 145 equal in English sentence. It is a quarter before 2. It is a quarter before 2. มันแม่น2 โมงยัง15 นาทีมันแม่น2 โมงยัง15 นาที Next one. See number 9. 150. 150 equal in English sentence. It is 150. 150 in number equals in English sentence. It is 150. มันแม่น2 โมงยัง10 นาทีมันแม่น2 โมงยัง10 นาที Let's go see the new sentence. Number 9 again as well, but we say in number 150. 150, not 15, so sorry, 150 equal in English sentence. It is 10 minutes. It is 10 minutes before 2. It is 10 minutes before 2. มันแม่น2 โมงยัง10 นาทีมันแม่น2 โมงยัง10 นาที so sorry. Okay, back again to see the old one. I read so sorry. Okay, number 9 in number 150, not 115. 150 equal in English sentence. It is 150. It is 150. มันแม่น2 โมงยัง10 นาทีมันแม่น2 โมงยัง10 นาที Let's go. Number 9 again. In number 150 equal in English sentence. It is 10 minutes before 2. It is 10 minutes before 2. มันแม่น2 โมงยัง10 นาทีมันแม่น2 โมงยัง10 นาที Next. Number 10. See number 10. In number 155. 155 equal in English sentence. It is 155. It is 155. มันแม่น2 โมงยัง5 นาทีมันแม่น2 โมงยัง5 นาที Next. See number 10 again. In number 115. Oh sorry. 155. 155 equal. It is 5 before 2. It is 5 before 2. มันแม่น2 โมงยัง5 นาทีมันแม่น2 โมงยัง5 นาที Thank you very much. Thank you again.